¿Qué dice? Venimos mandar un par de saludos a la gente que también en la mesa de Con Carpeta. Bueno, me siento adelante. totalmente honrado. Casi. En el aire y en este tercer bloque es el momento de darle la bienvenida formalmente a El la Mosca. banda. Sí. Hola, ¿cómo andan? A ¿Bien? Rodrigo Ewes, el Jody. Bueno, un honor ¿Qué estar tal? acá. ¿Cómo anda? Marcel Andrés Raus. Un gran honor estar con ustedes. Genio. Y bueno, también, además de recibir a esta gente, recibir a los que nos están escuchando, ¿sí? A través Saludarlos, de... abrazarlos. Sí, nos están escuchando a través de la plataforma donde nosotros emitimos en internet, que el link siempre está disponible en nuestro Facebook, Sí. que es Con Carpeta y Con Carpeta Oficial. Allí nos pueden escribir mensajes, no solo en nuestro muro de Facebook, sino también en el perfil que da la plataforma. Y bueno, entre esa gente que nos está saludando, hoy nos saludan el Rata Paz, Con compañero Manuel de- siempre Rata. al firme. Sí, sí, amigo nuestro de todos. Tenemos a Hernana Meigenda Caire, Claro. a.k.a. Caire. A.K.A. Sí, señor. El Rata ese tarde de estudio con Carpeta. Arriba, Bien, Boris. Bien. Y vamos arriba con Carpeta, nada, siempre dando para adelante la gente. Muchas gracias por eso. Bueno, muchachos, lo primero que se me ocurre preguntarle, ¿cómo pasaron en su presentación en el Latino, en ese toque? La verdad fue una linda experiencia haber tocado por primera vez en el Latino. ¿Disfrutaron? Por supuesto, disfrutamos más que nada. No han tenido, mejor dicho, otras presentaciones ustedes como banda? Así no, tan formal y preparado así no. Fue ¿Alguna- la primera. Algunas veces separados sí se han presentado y eso han tocado en otros lados. Ah, ¿no? eso sí. No era la primera vez que Sí. tocaban. No, digamos. claro, ante audiencia. ¿Y cómo se sintieron? Yo la verdad que me sentí muy bien. Quería hablar antes justo lo del latino. Digo, yo hace añares que no pisaba el latino. El entonces latino, en volví general. y ver al latino así, muy transformado. Recuerdo, para ¿no? bien. Me vino un montón de... Creció me mucho, generaron, ¿no? sí, un Creció montón de mucho. cosas buenas. Muchos recuerdos, Y aparte, ¿no? el toque de la gente y todo, tipo, estuvo bueno, estuvo bueno. Era Se como sintió estar en bien. familia Claro, ahí, con sintió- gente, con sintió todo el bien. mundo, porque el Latino Era como estar en familia. es Muy una cálido segunda todo. casa. ¿Cuántas anécdotas, no? Mosca, ahí. Demasiado. Diabluras, Diabluras. miles. Roturas de vidrio. Entre otras cosas. Claro. Entre otras cosas No más solo pequeñas. vidrios, ¿no? Rompían. Cosas buenas también. Por favor. Y van a... No, porque perdón, hay que explicarle a la gente, ¿no? Que nosotros crecimos juntos Claro, bastante todo, nosotros, ¿no? Sí, somos Salvo el Marcelo varios que nos conocimos más tarde, de pero una misma Que generación. ojo, quiero agregar que él fue el latino también. A ver, Fui Marcelo. al latino, sí, tuve un ¿Cuándo? año de experiencia en el latino cuando No me tenía acordaba. 5 años, último año de Pero vos de qué jardín. año sos. Yo soy de los 80, soy de la década de los 80. Está bien, no parece. No quiere. Yo soy de los oldies, El pibe de Double Joint, veo que no sos vos. finales de los 80. Bien, igual, ¿no? Estás en la plenitud, Marcelo. Obvio, Por favor. mejor momento. Se podría decir que somos todos una banda del latino, entonces. Sí, Claro. exactamente. Ahí va, mirá. ¿Piensan ahora en algún otro toque van a tener? Sí, estamos viendo a ver por sobre todo Capaz que el lo cumpleaños Green Sounds. Promocionar, ya se Claro. está Así organizando que algo grande, se ¿no? está organizando algo ahí. Con Bueno, los otra artistas de banda, acá, por pero todavía favor. no 5 tenemos años, bien los datos. 6 años. 6 años ya de 6 Green años Sound. de Green Sound. Y desde que se él arrancó no, todo, no para de crecer, ¿no? No para, sinceramente, todos los días hay algo nuevo. Empezó con una cama, una mesa de luz, Exactamente. el celular y ahora, mirá cómo estamos. Míralo, ¿no? Increíble. Bueno, la verdad. idea es juntar un par de artistas amigos y Claro. hacer una movida un poco más grande Claro. para que se difunda todo. Pero Vamos a estar cubriendo, Podríamos seguro. emitir desde Eso el estaría lugar muy de... bueno. Podrían emitir, sería una Está buena ¿Cómo bien. idea. está? Y la otra vez que te acordás que nos contaron los amigos de Jumbo Dread, Sí. que vinieron y que tenían una movida en las bochas ahí en el Parque Rodó. Se maneja ese como posiblemente el Sí, lugar Es que es de- un lugar es precioso. un Está- muy- Siempre hay cosas Se ahora. presta. Porque es un lugar que el dueño quiere promover todo lo cultural de la zona Ujú. y porque parece que hay problemas con los vecinos y no sé qué onda. Claro, pero- no dejan Claro, cantar, y meterle él, Chiqui melodía. vive y él está enfrente. como en contra de todo eso, entonces quiere justamente cuanto más gente vaya mejor. Claro. Hablando de Jumbo Dread, hoy se presentaban en Amarcord de noche, a eso mirá de qué las lindo. 11, porque los invitó a una banda que no me acuerdo bien el nombre, pero Gran también banda. va a andar sonando unos reggae por ahí. Y bueno, ¿dónde es que es? Por ¿Amarcord? Amarcord. Ni idea, ¿no? Ah, es por el centro, pero no sé. Ahora estamos Ciudad buscando, vieja, casi. buscamos y pasamos bien el dato. Y lo publicamos también en el Facebook, el afiche, sí.
están en mil están cosas. mucho, Amarcord queda en Julio Herrera y Oves 1231. Bueno, ahí van a estar estoy tocando acá. los amigos de Jean A Baudelaire. partir de las entonces. 22:30, 21. ¿Hace poco cuánto de que tocan juntos ustedes, todos? Y bueno, el La deseo- última incorporación fue Marcelo, Jordi, no, los dos. fue Foster. Jordi. Marcelo nos acompañó. Fue muy complicado todo. La integración ha Tuvo ido una historia cambiando. complicada, sí, pero bien, ahora ya estamos bastante Estables. estables. No hay nadie que esté así. No, en realidad lamento bajo comunicarles sospecha. a todos que nuestro amigo acá de Foster nos va a tener que abandonar por cuestiones de un viaje Es verdad. de se nos va. placer y Y bueno, valores. Van a estar buscando. Mucho van a estar laburo. buscando Es Así amante que de hay los- un profesional ahí. Sí, tendría que haber, estamos buscando a alguien. ¿Para qué? cubrirlo. ¿Para la viola? Sí, para la guitarra. Así que bueno, ya escucharon si les interesa. Sky Bellinson. Pero Sí, fue pensamos- ofrecido, fue ofrecido. Primero Yo les pensamos dije que hacer. les pasaba el Alguien número, más a la corta. Estamos capaz. grabando el CD para que Foster deje Faturuso su también sello se en el ofreció, doble Keith seda. Richard, Oh, ¿no? qué lindo, se viene el CD del doble Sí, seda. se va a venir. CD Era lo que David. quería decir cuando vos estabas diciendo Claro. de los toques, que en realidad ahora lo que más nos está llevando tiempo, nos estamos juntando bastante y lo que más nos está llevando tiempo es la grabación de Están grabando ahí. Hijo de una nave puliendo se va a bien las llamar el temas. CD. puliendo un poco los temas, claro. Igual se disfruta, ¿no? O- Se disfruta. Sí, se mucho, disfruta. Pero en es- algún momento es algo que se les transforma ya en una obligación, ¿no? Y Es deja como de un ser- trabajo. Es mucho No, nunca es sacrificio. una obligación, también. es siempre un placer. Pero. Es un placer, pero es un sacrificio Sí, también. claro, Porque también. no todo es color de rosas y cuestan las Claro, Claro, cosas. es que ahí cuando Y bueno, digo, vos Y te ahí- pones a hacerlo en serio, que Claro, pasa de un momento a hacer algo que vos siempre estás disfrutando a que en un Claro. momento lo tenés que hacer. Exacto. A banda de Obligado. garage a banda profesional. Capaz que Podríamos- hoy si no tenés 5 horas de ganas de tocar 5 horas, lo tenés que hacer igual. Tenés capaz. que- claro, es como si no te ganas de ir 5 horas a trabajar. tenés que ir Seguro. igual. Pero bueno, lo bueno es que el resultado final es placer absoluto, ¿no? Claro, Claro. siempre. Totalmente Podríamos- reconfortante. sin Podríamos invitar a Rogelio, ¿no? Que venga. Si Que deje la puede, perilla a ver si puede y venga. si es que puede, que venga también. Me pero gustaría bueno. preguntarle cómo se va a llamar el disco, a ver si sabe. Ahí sale por interno. ¿Sí? No, que venga para acá, que venga para acá. Dale, por Está favor. rapeando. Ya voy. Él Ah, dice también, que- como dijimos hoy, es el baterista de esta gran banda. Sí. Y nuestro productor, operador. Las 1001 funciones. Todas bien aparte, eso es lo más destacable. Eso está Yo hago un salado. montón de cosas, pero la mayoría las hago mal, ese es el tema. Sí, o sea, y él es medio albañil también, porque construyó todo esto con Sí, sus sí. propias manos. Donde te distraigas prácticamente de haber construido todo este edificio con sus propias manos. El de al lado no está. El de al lado está dando. Lo ayudó el Paul nomás. Y sí, Un saludo para el Paul. Un saludo fiel- para Paul, fiel fiel seguidor hincha del Nobel. del Del Dabel, de Nobel. con Del carpeta. Green ¿Qué anda Del Rogelio? Sound, Bravo? Acá. Acá. Necesitamos de doble sea de fondo. actualizar la información de la fiesta de cumpleaños de Double Joint de Green Sound, perdón. 6 años de Green Sounds Studio. ¿Viene o no viene? No sé si va a venir ahora este año porque. No sé, ahora estamos concentrados en grabar. Se ve que lo que dije fue mentira. No, vas a No, salir, vas a pero salir. iba a salir ahora. Con carpeta tipo te da- 17 de Igual, diciembre, pero tranqui, no. o sea, la Te damos una corta, mano. ¿no? Sí. Solo puede los, ser. los artistas La de la fecha está casa, por definirse, en puede verdad, ser. ¿no? Pero bueno. Sí, se había manejado esas fechas, pero no sé. artistas y amigos de la casa. Vienen las Eugenia fiestas, lo que Mosca, pasa. Martín Ibaruru. Los Beatles, Rolling Sí, Stones. sí, pero ya. Ya podré. No sé si los invitaría. No, Charlie. no tiene Ah, lugar en no, este no, equipo. no, Paul, no, no, Paul no, McCartney, no, los no, Rolling. no. A los Beatles no. No, Paul no podía. La tenía Isla asado, Crew me- también. La Isla Crew, eso sí. Pero es vegetariano. Pero se volvió carnívoro. ¿Sí? Era vegetariano. Es vegetariano. Es. Ah, no, es. Bueno, Ah. estamos encajando. No, Nuestro gran No, doctor no, no. Díaz es vegetariano. obviamente. Sí, sí. Obviamente. Bueno, y hablando un poco más de la banda, ese CD. ¿Qué me puedes contar de ese CD? Bueno, el ¿Me nombre puedes se va a adelantar llamar algo? Hijo de una nave. Hijo de una nave, bien. Ese nombre tiene punch. Me parece que sí, lo que pensamos, digo, pero. Y va a ser el que. ¿Cómo va a ser? No sé. Su El composición, diseño me imagino que va a su estar a diseño, cargo de claro. Rogelio. No, mirá, No, bueno, lo va a hacer el Taza. El Es taza un- es eso. el diseño gráfico lo va a hacer el Taza, Claro. que es. Tecladista, ¿no? Uno Sí, clarita. La última incorporación. Ahora de no verdad. está, pero. Ese es el sí, que es está verdad. ahí a prueba, ¿no? Sí, Bueno, y sí. después Sí, la, estamos la recibiendo mayoría de los sus temas son con este formato: dos guitarras, un bajo y Y un batería. saludo al socio. Hay algunos que tienen teclado y Joaquín Mosca también toca el piano. Y entonces hay un par de temas que son directamente Se ha grabados comprado desde su piano. Un piano nuevo Sí, muy, sí. muy bueno, ¿no? Sí, Ha ido Green Sound. Aldo ahí se puso. Se puso la. Bien, bien. Dicen que lo tocaba Beethoven. ¿Sí? Sí. Cuando se sentía más Aldo. inspirado. Claro.
Qué bien. Decía, ha ido Green Sound a la casa de Mosca, especialmente a Claro. domicilio, A a grabar. grabar ese piano. Qué bien. Grabación a domicilio, nunca visto. Es el de Lennon, ¿no? Sí. En realidad. Ah, yo vi acá Sí, en el perfil no de... tan blanco y de cola, pero sí, la marca sí. Lo vi en el perfil de Double Joint ahora cuando estaba publicando Está, que estaban está, con es nosotros verdad. en Facebook. Es verdad. ¿Y no tienen alguna otra canción echada con algún otro instrumento raro así o alguna incorporación? Alguna percusión hay. ¿Alguna Percusión, sí. percusión? Nacho Uleri. Nacho Uleri. Nacho Uleri, Percusionista, percusión, sí. Gran ese. percusionista, Uno de los legistas de Sí. Con Carpeta. Claro que sí. debido a su... Uno de Anda muy, nuestros anda muy asesores ocupado, legales. muy ocupado, Está anda muy estudiando. ocupado estudiando y con la Es percusionista ¿sabes y qué? abogado del doble. Está estudiando en nuestro caso. Es abogado del A vos te va a Double servir el, Nos va a servir el un- más de abogado que el percusionista te va a servir a vos. Joint. Mirá que de Es percusionista gran sirve. percusionista. Te necesito hoy de percusionista y mañana de abogado. El abogado del diablo, Uleri. Está ocupado estudiando el caso de Con Carpeta contra YouTube. Contra YouTube, ¿no? Sí. Ahí nos vamos a ganar millones vos. Sí, contra Snoop Dogg y varios más. Compramos la radio después. Qué guapo. Bien. Bueno, no sé, ¿alguna preguntita más que tú tengas por ahí? Yo de mi parte no sé si ustedes... ¿En el verano van a hacer algo? ¿Van a estar juntos tocando por ahí? La idea también es ahora, estamos intentando hacer un demo para mandarlo a ciertos lugares. Ahí va, y A ver currar. si- Y currar, la idea tocar, es esa y en tocar. realidad. La idea es Currar, tratar hay de que también tocar. ganar alguna moneda, ¿no? Claro, Hay que también tocar. tocar, está Claro. bueno tocar por todos lados. Obvio. Bueno. Que crezca no Claro. solo quiere decir plata, ¿no? No, para nada. crezca, Yo al ese principio, es el con tema. tal de Al tocar, contrario. Que está todo crezca. bien. Claro, crecer en experiencia. dame una monedita. Que crezca la Claro, criatura. claro, Que crezca claro. sana. Exactamente. Bueno, entonces nos vamos a poner con todas las pilas a organizar el evento de los 6 años de Green Sounds para que se dé una linda mixtura de cultura, De ¿no? cultura, exactamente. La cultura de Double Joint, la Una cultura muy de buena. Con Carpeta, la De cultura rap. de Merienda rap, compartida. o, Sí. o cena capaz. Cena compartida, after Podemos compartida. prender ahí el tanque, claro. Fueguito, tiramos unas de soja ahí. Podemos hablar con la gente de Arzo Monigote, Tiramos unas de soja que ahí. también ensaya Tengo ahí. en casa. ¿Soja? Sí, milanesa. Dejamos un cuadradito para las de soja. Dejamos Volver a una- macho, rol. Ahí va. Bueno, un placer entonces haberlo Bueno, tenido, muchas chicos. gracias. Muchas gracias a ustedes por venir y compartir su arte. Por favor, es un la que ya placer. conocemos y difundimos a diario. Muchísimas gracias. Muchísimas este, gracias, nos vemos en la vuelta. Nos vemos en la vuelta. siempre Vamos por arriba. ahí. Vamos arriba con carpeta. Vamos arriba con No, Gabriel. ya nos vamos a cruzar en este mismo estudio, ¿no? Uy. Por supuesto, muchas veces. supongo yo. Como muchos lunes. A la gente, hacerles acordar que estamos lunes y viernes, El ¿no? En próximo vivo. lunes estaremos como siempre. Dicen que Gastón va a investigar. Es verdad, es verdad. Ya está prometido el tema, todo, ya está estudiando.